Ассаламу алейкум, құрметті достар, сен білетін мен Анвар. Менің қасымда біздің братчика, короче, Ақылбек. Ассаламу алейкум, достар. Иә, достар, бүгінгі видеомызда, короче, өте қызықты видео болады. Бүгінгі видеомызда, короче, мен алдыңғы затта, короче, үй патшасымен деп айтайын. Бұл енді сен үй патшасы емес пе деп, короче, маған визит тастап жатыр. Енді не қылдың, бауырым, айтшы. Айтшы, комата. Комата ма тек? Отыз аласың ба? Көреміз. Қалай отыз аласың ба? Көреміз емес. Сен тұрсың ба өзіңе? 50-50. Ой, мынау қашан беріліп тұр ғой. Достар, сіздерге настройка көрсететін болам. Ақырға шейін көрін деп настройка көрсетемін. Ал достар, сіздер қазір видео лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер. Ал ендеше, сапты ашылайық. Так, өзің ашасың ба, өзім ашайын ба? Давай, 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 давай. A few moments later. Ал достар, затымызға келіп алдық. Ал енді таясың ба, бауырым? Таямыз ба? Хош, мынауын кеттік онда. Тезірек бастайықшы. Опа, достар, кеп алдық. Не алам? Не алсам, сол ал, короче. Болды, алынмаған. Ей, ондай болмайды, бауырым. Мен саған қандай патша екенімді көрсетіп жіберейін да. Кішігірім сіздерге қандай патша екенімді, типа, кеше жатты юмпта топырамаған мен қазір юмп патшасын. О, мынауын айтып тұр. Бесконечный емес қой, жүйте. Мал. Сейчас жмайте, бульдыру отрава. Чеки, шаги, без облича. И тебе с первого. Пошли на канал. Мясо. Мясо, ага, бауром. То, что же верим, говаска. Чё там? Казар, мой дайсон, 100% мой дайсон, гад. 100% мой дайсон. Қарасай бауыр. Так, бұл қақтан шығады. По-моему, жоқарда не болса. Ашеттен шықты. Типа шықты, шықты, шықты. Мен мал, мен мал. Типа шықты. Мал екен қолы бұл ода. Сен затын ұшпаймайды мен әне істі тұрға. Ай, басым тез шықтып мау. Мал! Ема! Әмін юмкарулай. Юмкарулай. Екі бағын тапыстырыр жүрді. Боц какаут бесінен қалай мен айрайын деп тұрсың бауырым. Қазір час, одна секунда дейма не алый. Сонбай дейді ғой, короче. Мал! Мә, саған, ей! 49-ым ба, 92-ым ба? 92-ым ба, бер жібергемін ғой, короче. Давайте, достар, лайк басамыз, қанат үркелеміз, коммутат, коммутпайды, жасып етіндер. Ну, білім тұрғой да, коммутатын. Авем асырды, да? Авем патшасы болған мен, юнктың патшасына тіл тегіз беш бағалы орын. Қазір мен баға гейминг бәп, тоқиға бәрін айрам, тоқи. Юнкта бәрін бәрін айрам мен. Қаралпақта типа. Типа қаралпақта дұту, бірінші орында мау. Сіндер, не сіндер ғой? Сенде бірінші орында АВМ болса, менде бірінші орында Юмпико бар өкші. Юмпико болса дигілмен ойнап ұстай береміз. Шықсай бауырым, ойды тұрға болмайды ол. Қарасай мал. Отырлап тұрған әрі шықсен. Сана кел сені. Адақтағайын. Мен саған. Хе-хе-хе-хе, бауырым. Юмппен ойнамасай, бауырым. Юмппен ойнамасай, ойдым. Сен ойнама, ойдып, бауырым. Мен тасыям, мен ақ сені. Ал оғын мейл қосып. Жеп алам, ұш, жеп алам. Юмп асын жоқ. Ой, қойшы, айттым мен саған анакомодыңнан кір деп. 100% анакомодыңнан кір деп. Ай, мал. Мен саған. Чо маған ойтып неғып тұрсың, бауырым? Не, аңдат бар ма? Бұлмайды ғой. Маған настройка берген жоқ. Кім ол настройка берген жоқ? Мен настройка бердім шарт бесіндерге. Онда қарандар. Настройка қарандар қазір. Отып алайын, осы раундта отып алайын. Ондан кейін сіздерге көрсететін боламан, достар. Ондан сіздерге. Достар, типа. Мал, ишак. Мәне?
Мал баасына тийбеди го достор. Нема. Сен настройканы кыттай. Настройканы жасап истеп атсың да, билип турмун сенине 100%. Сен сөйлемей отсың просто бар го. Сен просто сөйле. Камбек? Ойбай, ойбай, ойбай. Мал экен го анау. Кел чал, кел чал, кел чал. Кел чал, битті го затың, битті го затың. Мал, менде пинг, ечом. Хе, балды, апасы кезгердің бір. Казыр, казыр, казыр. Час, ана секунда, каз. Каз, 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 каз. Камбегін жасатпаймын оны саң. Жәжімейт бұрсы дап кетемін де әсір. Ено, импет алып. Импет аған жоқпын мен? Мен. О, мен импет аған жоқпын. О, чорт, анам, атпайсың болды сол. Отылдың деп шеш беремін мұнда мен. На, дек ма. Кинграунд, ажын мұн атсалатам. Кинграунд? Кинг... Кинг комата енді жоқ қо, бауырым. Не, саған? Чо, достар, қазір мен сендерге көрсететін боламын астрикон. Астрикон басылаймыз, достар. Ай, болмайды. Кен, кен. Кеси, бауырым. Так, достар, сумен видео аяқталды. Короче, сендерге настройкама тоқтап тұршы, мойындатып алайыншы маған. Мен ел королім ба, король емеспін ба, айтшы маған. Ел королім ба, айтса? Ала. Тан алдың ба? Тан алдың. Қаған қайсымен, енді қайсымен, короче, қайсы ютубермен атсайды. Айтсай ба, бауырым? Ой. Қайсы ютубермен деген ба, сен майда-майда зат адамдардан басатын ба? Келін адамдармен дейсің. Так, давайте, достар, сіздерге настройканы көрсетейін ба? Қараңдар. Қараңдар. Опа, достар, көріп алыңдар. Көріңдер ма? Ататын қараңдар. Ататын 45-ке қоясыңдар. И, достар, ат... Қараңдаршысыңдар. И, достар, мына жерде бар ғой, сіздер осы үйді қойыңыз керек. Әбізден мынайтып тұрмау керек, мынайтып тұру керек, мынайтып тұру керек, короче. Ал, достар, сонымен видео аяқталды. Давайте, всем пока. Не дейсің? Давай, короче. Реванш. Реванш, файны? Давай, давай.